sulle, Jumal, sinu ligiolu eest. Nii mõnus on olla Jumala ligiolus. Tänu, Jumal, sinu väe eest. Sa oled püha, Jumal, sa oled hea, Jumal. Jumal, ma tänan sinu sõna eest. Ma tänan, et meil on võimalus lugeda sinu sõna. Võtta vastu sinu mõtted, saada teadmisi sellest, mis meile kuulub Kristuses, kes me oleme Kristuses, mida me omame, mida me suudame Kristuses. Ma tänan, Jumal, sinu väelise sõna eest. Ma tänan, et sinu sõna muudab meie elusid. Halleluuja, tänu sulle, et sina teed tööd oma sõna kaudu meie südametes. Halleluuja, ma tänan, et sa jagad meile täna oma sõna, oma tarkust, nii nagu sina tahad jagada. Tänu sulle, halleluuja. Täna vaatamegi siis Jumala tarkust või Jumala teadmisi. Üritan telefoni, sain küll tööle. Nii, et kes on õnnistatud? Kas ainult need, kes kuulevad sõna? Ei, just. Mitte üksi ei kuule või ei kuula Jumala sõna, vaid ka teevad seda, panevad selle praktikasse oma igapäevaelus. Ehk rakendavad siis, eks ju. Võtavad selle sõna. Nii, ma vaatan. Et mõnikord me tõdeme lihtsalt, et jah, ma olen kuulnud seda, ma tean seda, ma olen lugenud piiblit. Aga õnnistatud on siis tõesti need, kes tegelikult ka järgivad seda ja panevad oma elus praktikasse, oma igapäevases elus. Kui vaim, Jumala vaim, suunas Jeesuse pärast ristimist kõrbesse, siis oli Jeesus kiusatud samamoodi nagu meie mõtlema valesti või tegema valesid otsuseid või valikuid. Aga tema pidi samamoodi vastama nendele kiusatustele, mida kurat soovitas. Ta pidi vastama Jumala sõnaga, kirjutatud on. Ja see on mudel meile, kuidas meie peame käituma, kui tuleb mingi kiusatus või mõte või kuradi soovitus valesti mõelda, valesti tegutseda. Pöörame pilgu Jumala sõnale ja ütleme, kirjutatud on. Mõnikord me võime teada vastust, mis on õige, aga me jätame ühe asja tegemata. Mõnikord me jätame selle välja sõnastamata. Mul kusjuures siin ülistuse ajal mul käis endal peas üks mõte enne tunnistuse ajal, eks ju, et mul oli siis selline tunnistus, et kuna ma oma töö raames puutun kokku, ma teen tööd lastega, siis mõnikord eriti pisikesed on sellised, kes mõnikord ei taha tulla. Eks ju. Ja möödunud nädalal ma tõenäoliselt oligi see hetk, kus üks laps 3 teatab mulle, kui ma rühma lähen, et ma ei tule sinuga. Siis ma mõtlesin, vaatame seda, ma ei öelnud midagi, mõtlesin, lasen tal ära süüa. Ja siis ma ütlesin Jumalale, et Jumal, et ma vajan nüüd sinu abi. Ja ütlesin, et mul on vaja, et sina oled need lapsed loonud, et mul on vaja temaga tööd teha, mul on vaja teda arendada. Eks ju, et tule nüüd sina mulle appi. Kui ma rühma läksin, oli peale söömist, siis ma ütlesin, oi, näed, sa oled söönud tass käes, nüüd laps seisab, mõtlesin, vii nüüd tass ära ja tule minuga kaasa. Sõbralikult ütlesin ja laps vaatas niimoodi ja siis viis tassi ära, andis käed, oli vuta, tegi minuga koostööd. Enne oli just välja öelnud, et ma sinuga küll ei tule kaasa. Nii, ja sellega mulle meenus see, et mõnikord me jätame välja rääkimata seda, mida me teame, eks ju, oma vastusele. Meil on mingi probleem, me peame välja rääkima, me teame Jumala sõna, Jumal on mu abimees. Ma pean seda välja rääkima ja täna oli just sama olukord, mõtlesin, miks see laps ei tulnud ja siis tuli meelde. Kas ma rääkisin välja? Vaat unustasin kasutada oma meelevalda. Laps ütles, ma ei taha tulla. Ma ei tea, mis tal on, eks tal on võib-olla mingid, mis iganes, ma ei ole selle lapsega väga tegelenud. Aga tal on mingisugune trotslikkus ja kõik see tuleb sinna käitumisprobleemid ja kõik muud. Ja siis tuli meelde, aga ma ju ei rääkinud välja, ma ei öelnud välja. Ma pean välja sõnastama, ma ei öelnud, et Jumal tule appi mulle. Ma lihtsalt läksin sinna, et kuule, et okei, tule ja teeme koostööd. Järgmine kolmapäev praktiseerin seda siis.
et ma siis oma probleemile, millega ma silmitsi seisan, räägin välja Jumala sõna, et Jumal on mu abimees. Ja tema suudab ja mul on meelevald, ütleme ka niimoodi, et mul on meelevald kurjade vaimude, ma ei ütle, et seal on kuri vaim, aga kui on mingi vastuseis või mingi sihuke, siis vähemalt 2 last minuga niimoodi sain koostööst, et ma ütlesin, Jumal tuli mul appi. Jumal tuli appi. Täna unustasin rakendamata, et kohe on praktika siin käes, et tuleb, kui tead, siis tuleb ka välja rääkida see. Koguduses me kuuleme seda sõna meelte uuendamisest ükskõik mis teemal ja me võime mõelda, et kui see vastuseis tuleb, ma olen päris kindel, ma saan hakkama, ma tean, kuidas vastata, ma tean, kuidas käituda. Koguduses on võidmine, koguduses on teine olukord. Kui nüüd see vastuseis päriselt tuleb, siis sellega käib kaasas midagi. See on nagu sihuke pinge või rusumine või see käib kaasas. Et siis me tunneme teistmoodi. Mõnikord on kiusatus võib-olla hakata valesti mõtlema. Aga kõik see tuleb Jumalale üle anda, võtta Jumala sõna ja lasta ka Jumala sõnal tegeleda selle survega või selle tundega, mis käib kaasas siis, kui tuleb tõeline vastuseis või tõeline rünnak kuradilt. Et seda survet ei maksa ka enda peale võtta. Meil oleme siin 2. Timoteus 1:7, see on meie kuld kirjakoht ja see ütleb niimoodi. Sest Jumal ei ole meile andnud arguse vaimu, seda ta meile andnud ei ole. Ta on midagi muud andnud, vaid väe ja armastuse ja mõistliku meele vaimu. Jumal on andnud meile väe ehk meelevalla, armastuse ja mõistliku meele. Oluline on see, et me saaks aru, et see on Jumala tahe, et meil on mõistlik meel, meil on tasakaalus meel, et meil on rahulik meel. See on Jumala tahe, me tahame Jumala tahet teha. Siis me peame õppima ka selles, kuidas käia selles rahus ja tasakaalustatud meeles. Mõnikord me saame aru, et me mõtleme valesti. See on nagu niisugune tsükkel, et just kui ma mõtlen valesti, ma tean, et ma mõtlen valesti. Nii nagu ma eelmine kord mainisin, et meil on vaja lisaks sellele, et me oleme osaduses Jumalaga ja räägime temaga, me peame õppima rääkima kuradiga meelevalla positsioonil. Samamoodi me võime ka oma meelele ütelda, et sa ei torma ringi enam. Ma ei luba sul olla ärev. Ma ei luba neid mõtteid peas kädrata ringi. Ma saan oma meele üle rääkida niimoodi ja kasutada meelevalda, sest Jumal on andnud meelevalla. Me enne just ütlesime, et Jeesuse nimi on üle iga nime. Ja Jumal ootab, et me oma meelevalda kasutaksime. Ja tema sõnaga siis oma meelt uuendaksime ja uuendatud meel on siis see, kui me võtame Jumala sõnad, mõtleme, räägime välja ja praktiseerime enda elus. See tähendab, et me ei ole oma mõtlemisega piiratud. Me kasutada on Jumala mõtted, seega me ei saa piirata ennast ja oma elu oma mõtetega. Millal on meel uuendatud? Millal see valmis siis ja kunagi, eks see on protsess. Aga meel on uuendatud siis, kui selles konkreetses valdkonnas need mõtted jõuavad minu igapäevaelus ja leiavad rakenduse. Lihtsalt teadmine, mida sõna ütleb, ei ole uuendatud meel või selle sõna tunnistamine ei ole uuendatud meel. Ma tean, et mu meel on uuendatud siis, kui mingi olukord tuleb, ma võtan selle sõna, ma mõtlen, ma räägin ja ma panen praktikasse. Näiteks mul oli, kui ma selle peale eile veel mõtisklesin, siis tuli näite, no ma ka tervise näiteid toonud, aga seekord ei too. Ma toon armastuses käimise näite, sest armastus on üks väga oluline relvastus meil, mis käivitab meie usu. Armastus ütleb, me kõik teame, mis armastus on. Armastus on pikameelne.
armastus on täis heldust, ta ei ole kade. Armastus ei suurustle, ta ei ole iseennast täis. Ta ei ole viisakuseta, ta ei otsi omakasu, ta ei ärritu. Ta ei pea meelest paha, ta ei rõõmutse ülekohtust, aga ta rõõmutseb ühes tõega. Tema vabandab kõik, usub kõik, loodab kõik, sallib kõik. Armastus ei hävi ilmaski. Ma tean seda, ma loen ja ma tean oma mõistuses. Kui mul olukord tuleb nüüd, siis on minul valida mingi ärritav olukord. Ja kui ma olen natuke impulsiivsem inimene, et mis ma nüüd valin, kui ma ärritun ja vihastun või solvun väga kergesti ja ma väljendan seda oma käitumises, siis tegelikult mu meel ei ole uuendatud. Käima armastuses, kui ma seda tean oma peas ainult. Sest Jumala sõna tundmine, see, et ma tean, mida sõna ütleb, ei ole uuendatud meel. Minu meel on selles valdkonnas uuendatud siis, kui see olukord, mis provotseerib mind, ei ole suurem kui Jumala sõna. Vaid ma võtan Jumala sõna ja mõtlen, armastus on pikameelne, ma olen seda mediteerinud, ma olen pannud seda sõna enda sisse, ma tunnistan seda välja ja nüüd ma käitun selles olukorras, millega ma silmitsi seisan. Lihtne on käituda siis, kui on olukord lill ja ilus. Aga kuidas ma siis käitun, kui see vastusis tuleb? Näiteks pannakse proovile mind armastuses käimises. Et siis, kui ma reaalselt rakendan seda oma elus, siis on mu meel uuendatud. Igas valdkonnas on see nii. Ja ongi järgmine küsimus, mida me teeme siis, kui kerkib esile mingi probleem, mis seab meie usule väljakutse. Mis me teeme? Siis me peaksime küsima alati esimese asjana, mida Jumala sõna ütleb selle kohta. Ja kõik oma mõtted laskma läbi Jumala sõna filtri. Jällegi väga kerge enda elu näide. No nüüd on tervise näide, eks. See on, ütleme, kui tulevad sümptomid. Kerged lihtsalt on mingid, ütleme. Minul tekkis selline tunne, et keha andis märku, et justkui võiks tulla põiepõletik. Siis mina mõtlesin, aga mida Jumala sõna ütleb? Jumala sõna ütleb, et Jeesuse vermete tõttu ma olen terve. Ja nüüd on see, et mida ma usun. Kas ma usun Jumala sõna või ma usun seda, mida mu keha ütleb? No ebamugav on, eks. Ja ma mõtlesin, et okei, et mis iganes põhjus on, kus mina tea, mis põhjus on, või bakter või mis iganes olla, aga ma võtan meelevalla sümptomite üle, ma tunnistan välja Jumala sõna ja ma ütlen, et tema vermete tõttu ma olen terve. Ma ei võta vastu seda Jeesuse nimel. Ma käisin kaduda sümptomitel, ma käisin kaduda sellel ja kui on bakter, ma ütlesin, see sured, eks ju, ma ei tea. Ma ei tea, mis see taga on, eks ju, lihtsalt keha annab tunde või kurat soovitab mulle, et näed. Nii, ja nüüd on see, et läheb aeg edasi. See ei ole kohe, et ta nüüd kao hetkega. See on see minu usuvõitlus, minu sõnade võitlus on see. Kas ma püsin nüüd Jumala sõnal või ühel hetkel ma murdun ja jään uskuma, mida mu keha ütleb. See ongi see, et ma käin ringi mõnikord niimoodi, et ma räägin enda ette, ma räägingi välja, et mind ei huvita, mida mu keha ütleb praegu. Sest et minu keha valetab, sest Jumala sõna on tõde, praegult on vastuolu. Mu keha annab märku, aga Jumala sõna ütleb, et ma olen terve. Ja ma rajan oma sõna, oma mõtlemise ja oma teod sellele, mida Jumala sõna ütleb. Olgugi, et sümptomid on kehas alles veel. Või olid alles siis. Sellepärast, et ja siis tuleb kurat hästi salakavalalt niimoodi selle mõttega. Aga mõtle, kui see on bakter, mida ta su kehast teha võib. Ja see on see murdosa sekundist, kus mina jäin mõtlema, oota, stopp. Ma ju käskisin sellel bakteril surra, isegi kui see on. Eluvaimu seadus on vabastanud mind patu ja surma seadusest. Haigus on needus, ma olen vabastatud sellest. Jeesuse nimi on üle iga nimi, see on see minu see arutluskäikudes, mina arutlen niimoodi, et ma pobisen enda ette. Ma ei räägi kõvasti, kui ma üksi olen kõvasti, kui ma olen kuskil tööl, siis ma räägingi oma ette niimoodi, suu liigub. Ja see on see arutluskäik, mida ma räägin endale ja ma räägin kuradilest. Aga tegelikult on Jeesuse veri ju mind tervendanud. Järelikult see, mida sa praegu ütlesid, on vale, sest see bakter, isegi kui see oli, see on surnud, sest Jeesuse nimi on üle iga nime. Aga sümptomid püsivad. Aga mina tänan Jumalat, ma ütlesin, Jumal, ma tänan sind, et ma olen terve. Ma tänan, et ma olen terve, mind ei huvita ja ma ütlengi välja, mind ei huvita,
keha, mida sina mulle praegu ütled. Ja ma püsin nii kaua, kuni sümptomid on läinud. Ja nii ongi. Sest mina võitsin. Ei lasknud kuradil võita. Sest et ta võib soovitada sulle mida iganes. Ta toob sulle mõnikord isegi mineviku läbikukkumised. Kui sa oled üritanud, sa oled usus olnud, aga võib-olla sa oled alla andnud. Ta toob selle sulle, et mäletad seda korda. Ma ütlesin, mis siis? Mina seisan Jumala sõna peal. Tema vermete tõttu ma olen terveks saanud ja ma kordan seda mitu korda päevas. Ma võin seda nädal otsa ka jutti korrata. Ma ei tohi alla anda. Ma püsin selle sõna peal. Sest Jumala sõna on ustav. Kurat on see, kes tuleb valetama. Ja ma saan oma õnnistuse ja tõotuse kätte, sest ma olen olnud püsiv ja Jumala sõna on ustav alati. Ja kohalik kogudus on see koht, kus pakutakse Jumala mõtteid. See on üks koht, kus on tema sõna ja õpetus, kus me saame teadmisi Jumala sõna kohta. Aga see, et neid pakutakse ka siin praegu, ei tähenda, et su meel saab uuendatud automaatselt. Sa pead võtma need mõtted vastu. Ja kuidas sa võtad need mõtted vastu? Just niimoodi, et sa paned praktikasse need. Käitud ja tegutsed nende alusel. Aga miks mõnikord on inimeste eludes raskused või nad on oma elus jõudnud sinna, kuhu nad ei taha jõuda? See ongi see tõttu, et me ei ole tähelepanu pööranud oma mõtetele. Kui mina oleks mõtte sisse lasknud selle kahtluse, et näed, mõtted muidugi peas käisid, et hakkaks uuesti ravimeid võtma või mida iganes, eks ju. Et läheks nagu selle teed või siis, et äkki tõesti. Siis ma lasen ära varastada endalt midagi, mis mulle kuulub. Ja ma ei tohi seda teha, ei tohi lasta. Kuradil ei ole mitte mingit võimu meie üle. Jeesus tegi ta avaliku pilke aluseks. Ta röövis kõik relvad kuradilt. Tal ei ole väge meie vastu, mitte mingisugust. Ta saab ainult soovitada asju. Sest kõik, mis tal on ta kelleltki varastanud. Ta tahab tulla varastama raha, tervist, ta iganes, võitu. Kõike tahab varastada. Aga me ei ela enam tema võimu all. Me ei ela enam lüüasaamise kuningriigis või siis ka surma või orjuse kuningriigis. Me oleme Kristuse kuningriigis. Meid on üle kantud valguse kuningriiki. Meil on meelevald. Ja seda Jumal tahab, et me kasutaksime, et kui kurat tuleb siia, reaalselt need mõtted tulevad, kusjuures väljast, täiesti nagu kogeda. Nad ei tule niimoodi pauhtivad, need praegu selles minu situatsiooniga. Nad tulid niimoodi nii tasahilju, aga ma tunnen, kuidas nad väljast nagu tulevad siia. Reaalselt see oligi niimoodi tunda, et ta ei tule nagu seest, vaid ta tulebki nagu väljast, niimoodi mõte tuleb. Ja siis on, et kas sa võtad vastu või ei võta, et kas ta saab osa sinu mõttemaailmast või ei saa. Aga meil on siis, me ei pea alistuma sellele, mida kurat soovitab ja me võime öeldagi talle, et sa ei ole mu isand. Sa ei tule mulle ütlema. Mul on meelevald sinu üle. Eks ma ei võta vastu seda mõtet. Ma ei luba seda asja enda ellu. Meil on meelevald seda teha. Sest need asjad, mis asjad Kristuses meile kuuluvad, on see võit või on see tervis, me võtame vastu usu läbi. Alati usu läbi. Me ei saa, ütleme, kui Jeesus andis meile võidu kuradi üle, siis me ei hulbi sellesse võitu niimoodi suvaliselt. Et see võit nagu, kuidas ma ütlen, langeb sülle või kuidagi automaatselt. Me peame selle usu läbi vastu võtma ja enda omaks tegema. Ja me peame selle nagu kuradile peale suruma. Rooma 12.2 ütleb, muutuge teiseks. Ma ei loe tervet kirja kohta, ma lihtsalt ütlengi, et muutuge teiseks. Millega võrreldes? Vanaga, eelnevaga. Seega, kui me seal ütleb, muutuge teiseks oma meele uuendamise teel, see tähendab, ma ei ela enam seda elu, mida ma varem elasin. Ma ei mõtle neid uskmatuse mõtteid, mis ma varem mõtlesin. Ma ei räägi välja uskmatust ega needust enda elu üle, vaid ma räägin usu sõnu välja.
Ja meie meel ei peaks käituma niimoodi kaootiliselt, hüppama üles-alla siia-sinna, nagu ta varem seda tegi, sest meil on meelevald distsiplineerida. Jumal on andnud meile väe selleks, ta on andnud meile võimekuse selleks, et distsiplineerida oma meelt ja viia see kooskõlla tema sõnaga. Samas Rooma 12.1.2 ütleb, et me peame allutama enda kehad Jumalale, andma need oma vaimu kontrolli alla, sest et alistatud keha ja uuendatud meel on parim kaitsekuradi vastu, vaenlase rünnakute ja strateegiate vastu. Ja kristlane, kes on mingisuguses orjuses, näiteks mingi sõltuvus, mingi halb harjumus, ta ei ole kuradi orjuses. Kuradil ei ole meelevalda tema üle hoida teda kinni. Jeesus on andnud kogudusele selle meelevalla kuradi üle. Ja see on uuendamata meel, mille vangis inimene on, mille vangis kristlane on. Ta ei ole oma meelt uuendanud. Ta järelikult automaatselt teeb selle mõtteukse lahti, kurat soovitab mingi mõtet, ütleb, et no näed, sul on niisugused sümptomid, sa oled haige. Ja uuendamata meel ütleb, et no jah, siis sedasi, lähme siis arsti juurde ja olengi haige, ta võtab vastu selle, ta laseb tegelikult röövida endalt ära selle, mis talle kuulub. Üks mõte Gloria Copelandilt, et kurat ei saa teha sulle igal ajal seda, mida ta tahab sulle teha. Ta ei saa teha sulle, mida ta tahab sulle teha igal ajal, millal ta iganes tahab. Sest vastasel korral, kui ta seda saaks teha, siis ta ei peaks meid kõigepealt ära petma, mõtlema valesti. Tegelikult tal ei ole seda voli teha, aga mida ta tuleb teeb, on see, et jälle soovitab mingi vale mõtte. Et me hakkaksime mõtlema valesti, et me teeksime koostööd vale asjaga. Et tema eesmärk on see, et kujuta ette, ta tegelikult tahab panna oma mõtted sulle pähe, et sa teeksid koostööd temaga. Et tema saaks rakendada oma tahet sinu elus, minu elus. See on tema eesmärk. Panna tegema meid tema tahet. See on siis, kui me võtame vastu tema mõtte, hakkame oma peas ketrama. Neid soovitusi, kui mina oleksin võtnud vastu selle, et oi jah, no näed, niimoodi on siis, ja olen hakanud neid haiguse mõtteid ketrama enda peas. Ma oleks lasknud ära röövida. Taha temaga ju koostööd teha. Ei taha teha, me tahame Jumalaga koostööd teha. Ja see ongi see, et kui me mõtleme kooskõlas Jumalaga, me räägime välja ususõnu, Jumala sõnu ja praktiseerime, siis ei ole kuradil meile mitte mingit sissepääsu. Ta ei saa meie ellu. Ta ei saa osa sellest, sest tal ei ole muud võimalust kui see, et meie ise lubame. Tal ei ole seda meelevalda. Nii et koostööd siis Jumala sõnaga, Jumalaga teeme koostööd, siis see on see viis, kuidas me saame võidu enda omaks teha kuradi üle, mis meile on antud Kristuses. Et ma võtan Jumala sõna ja rakendan seda enda ellu. See on siis koostöö tegemine Jumalaga. Nii, nüüd ma lähen ühte olulisse kirja kohta, see on Hoosea. Hoosea 4 ja 6. salm, Hoosea 4.6, mina loen seda King Jamesi tõlkes. Ma loen tegelikult terve salmi, aga ma keskendun esimesele lausele. Aga ma loen selle 6. salmi kõik ära. Ja King Jamesi järgi. Hoosea 4.6. Mu rahvas hukkub tarkuse puudumise pärast. Et sa oled hüljanud tarkuse, siis hülgan minagi sind ja sa ei saa mulle preestriks. Et sa oled unustanud oma Jumala seaduse, siis unustan minagi su lapsed. Ta ütleb, mu rahvas hukkub tarkuse puudumise pärast. Ja midagi on selle tarkusega tehtud, seda tarkust on hüljatud ja Jumala seadus unustatud. Ta ütleb, rahvas hukkub tarkuse puudumise pärast, nad ei tea õigeid asju.
siin pole öeldud, et patused hukkuvad. Siin on öeldud, minu rahvas, Jumala rahvas hukkub. Kas miski saab hävitada Jumala rahvast? Kurat ei saa. Temalt on meelevald võetud ära. Ja siin kirjakohas ei ole isegi kuradit mainitud. Siin on mainitud midagi muud, mille tõttu Jumala rahvas hukkuda võib. See on tarkuse puudumine. Tarkuse puudumise pärast võib rahvas hukkuda ja teadmatus võib meid hävitada. Saatan ei saa meid kaotust kandma panna, aga tarkuse puudumine võib meid hävitada. See ei ole mitte karm. Sõna hukkub tähendab ära lõigatud või ka peatatud. Rahvas on ära lõigatud nendest õnnistustest, mis neile kuuluvad, kui nad ei tea neid õnnistusi. Kui nad ei tea, mis neile kuulub, siis nad on nendest õnnistustest ära lõigatud. Kui me teame, mis meile kuulub, siis me saame nõuda neid õigusi või isegi öelda, et me võiksime kaitsta neid õnnistusi, sest me ei nõua neid, me ei pea neid Jumalalt nõudma, sest need Kristuses kuuluvad meile, võit, tervis, rahu, rõõm. Need kuuluvad Kristuses meile, aga kellelt me nõuame need? Me nõuame kuradilt, kes hakkab meid röövima, sest tema tuleb minu tervise või keha kallale. Ma ütlen, et ma ei luba, võta käed ära Jeesuse nimel. Ta tuleb pere kallale, tuleb laste kallale. Ma ütlen, ei, sa ei tule Jeesuse nimel, mul on meelevald. Ma seisan oma õiguste ja oma õnnistuste eest, mis mulle kuuluvad, mis minu omaks on Kristuses tehtud, seepärast ma pean teadma, mis mulle kuulub. Sest kui ma ei tea, mis mulle kuulub, siis kurat saab need ära röövida minult. Ja meie ise lõikame end ära Jumala õnnistustest, kui me ei mõtle õigesti, kooskõlas Jumala sõnaga. Sest me laseme endalt ära röövida asju siis. Ja kui miski usklikku kaotust kandma paneb, siis on see teadmatus. Seega me ei saa alati, kurat on meie vaenlane ikka, ta tuleb ja soovitab meile, aga me ei saa otseselt nagu kogu aeg süüdistada, et tema on otseselt süüdi. Mõnikord aga me ei uuendamata meil süüdi, sest me lihtsalt ei tea, kuidas vastata või kuidas käituda, kui see rünnak või mõttesoovitus tuleb, aga uuendatud meil oskab. Ta oskab vastata õigesti Jumala sõnaga, ta oskab kaitsta oma territooriumi kuradi eest. Ta paneb ukse kinni, sest teadmine paneb ukse kinni. Kurat õitseb, ta õilmitseb, ta töötab teadmatuse pinnal. See teadmatus on üks asi, mis teeb kuradile selle uksele lahti meie ellu. Kui me ei tea, kes me oleme Kristuses, mida me omame Kristuses, mida me suudame Kristuses. Aga teadmine see-eest paneb selle ukse kinni. Teadmine on justkui ukse hoidja Jumala väele, tema võimekusele ja tema õnnistustele. Jumal vajab teadmist ja tarkust, et tegutseda. Sest Jumal on ise kõik tarkus ja teadmised. Ja kust me need teadmised saame? Jumala sõnast. Ja kuidas saada lahti teadmatusest? Siis, kui me oleme õpetatavad. Siis, kui me oleme valmis võtma tema sõna, uurima, lugema. Me kuulame tema sõna õpetust ja praktiseerime seda. Uuendatud meil ju kogub teadmisi. Selle kohta, kes mina olen Kristuses. Mis ma suudan. Mida ma oman. Ja kuidas me siis seda teeme? Esiteks on see isiklik pühendunud aeg, mis ma võtan kodus Jumala sõna või siis ma kuulen jutlust. Ja teiseks on see kogudus,
sest iga kristlane vajab pastorit. Hebra 10:25 ütleb, ma loen King Jamesis jälle. Ärgem jätkem unarusse. Ta kutsub üles midagi tegema või mitte tegema. Ärgem jätkem unarusse oma koguduse kooskäimist. See on oluline, ärgem jätkem unarusse oma koguduse kooskäimist, nõnda nagu mõnel on kombeks, mõnel on harjumuseks saanud see unarusse jätta, aga ta ütleb, ärge jätke seda unarusse, nõnda nagu mõnel on kombeks, vaid julgustagem selleks üksteist ja seda enam, mida rohkem te näete seda päeva lähenevat. Miks? Sest koguduses on jõustamine, siin on tugevdamine, see on see armastuse liit, mis meil siin on, sest me armastame ühte asja, me armastame Jumalat ja tema sõna. Teiseks on siin pastori võidmine. Jumal on andnud sellise anni pastorile kui karjasele. Jagada sõna, jagada teadmist. Sest välja on toodud Matteuse 9:35-36. Matteuse 9. peatükk 35-36 salm. Ja Jeesus rändas läbi kõik linnad ja külad, õpetades nendes sünagoogides ja jutlustades evangeeliumi kuningriigist ja parandades kõiki haiguseid ja kõiki nõtrused. Aga rahva hulka nähes hakkas tal neist hale, sest nad olid väsitatud ja vaevatud otse kui lambad, kellel ei ole karjast. See on üks põhjustest, miks me vajame pastorit, et mitte saada hajutatud. See hoiab meid võidujooksul nõrkemast. Kui me kogume teadmisi, siis Jumal saab töötada takistamatult, sest me ei vaidle temaga. Me oleme nõus temaga. Oluline on ka Jumala sõna hinnata ja seda austada. Ja oluline on ka see, kui me suhtume sellesse elevusega või me oleme vaimustatud sellest sõnast, sest siis me ei pane selle sõna ette mitte midagi sellest ettepoole, vaid see on meil esikohal. Aga kui me suhtume poolikult või külmalt või leigelt, siis me hakkame laskma asjadel minna. Uuesti sünnile andis Jumal meile uue vaimu, aga meie ülesanne on siis hinge ja kehaga midagi teha, sest me oleme oma ihu ja hinge hooldajad. Me juba teame, et peame mõtlema teistmoodi ehk uuendama oma meele, sest kui me mõtleme teistmoodi, siis kurat ei saa sissepääsu meile. Ta loodab sellele, et me mõtleksime valesti. Aga selleks, et nüüd Jumala sõnast me võib-olla teame, mida Jumal ütleb, mis meile kuulub, võit, tervis. Aga samas on teine asi veel, mis me Jumala sõnast leiame, on see, et kuidas need õnnistused vastu võtta, kuidas Jumal töötab või kuidas ta toimetab. Ja kuidas ta siis nagu koostööd teha, et me teame, et Jeesus on mu tervendaja, ma tean seda, aga see on, et mis on minu osa, et see tervis vastu võtta, mida ma tegema pean, kuidas see minu heaks töötab või on see jõukuse teema. Et mida Piibel ütleb selle kohta, kuidas ma siis Jumalaga koostööd teen. Ma tean, et ta on minu varustaja, aga kuidas mina siis koostööd teen, et ka need on olulised teadmised, mida ma saan Piiblist. Hebra 7. peatükk 25 salm. Hebra 7. peatükk ja 25. salm ütleb niimoodi. Sellepärast võib ta ka täielikult päästa need, kes tulevad tema läbi Jumala juurde, elades aina selleks, et kosta nende eest. Ingliskeelsed tõlked ütlevad ehk teha eest palvet nende eest. Meelte uuendamise protsess on elukestev, see on pikk protsess, ei toimu üle öö niimoodi, et täna loen midagi ja homme on meeled uuendatud. Et ei ole niimoodi. Et see meelte uuendamise protsessi käigus ma siis kogun Jumala sõnast teadmisi ja rakendan neid, aga me teame alati ju poolikult. Eks me ei tea ju
täielikult. meil on alati midagi teadmata. et see on see hetk, kus me vajame Jeesuse eestpalveid. sest et me saame teha seda, mida me teame. Me saame rakendada oma igapäevaelus seda, mida me oleme õppinud, on ju nii? Me saame käia selle tõe valguses, mida me teame. Aga on asju, mida me ei tea. Ja mõnikord oma teadmatuses me ütleme asju, me mõtleme asju, me käitume Jumala tahte vastaselt. Aga me ei ole veel, kuidas öelda, sinnamaani jõudnud. Me ei ole kokku puutunud näiteks mingi teemaga, me ei tea, me lihtsalt ei tea seda. Selleks ongi see, mis siin kirjakohas ütleb, et Jeesus teeb meie eest palveid. Et see, mida me ei tea, ei saaks meile takistuseks või komistuseks või hukatuseks. Ta täidab selle meie teadmatuse lünga ära. See ei anna meile õigustust elada teadmatuses. Meil on alati oma osa teha, me peame ise praktiseerima seda, mida me oleme seni õppinud. Kui ma tean, kuidas tervenemine toimib minu jaoks, siis seda ma pean rakendama. Ma pean käima selle sõna valguses, mida ma tean. Ma pean panema praktikasse seda, mida ma tean juba, mida ma õppinud olen. Aga ma tean, et mul on asju, mida ma veel ei tea. Ma ei ole võib-olla piiblist lugenud või aru saanud. Ja Jeesus kui vanem vend on meile abiks selles, mida me ei tea ja teeb eestpalveid selles osas. Kuni me õpime ja saame teadma. See on hea, et on meie eestkostja. Ja see on ka seetõttu, et see mitte teadmine ei saaks meie mitte tegemiseks. Aga meil on oma osa ja see ei anna õigust meile siis nagu oma osa tegemata jätta. Et need eestpalved kindlasti ei ole selleks, et küll Jeesus palvetab mu eest. Ta ei palveta selle osa eest, mida meie teha saame ise, mida me juba teame, vaid sellest, mida me veel ei ole õppinud. Nii et meil on oluline näidata seda, et me oleme nii-öelda head õpilased, et meil on nälg sõna järgi, et me igatseme neid teadmisi, omandada Jumala sõnast, Jumala tarkust, ammutada endasse. Ja mõnikord võib-olla kas siis endal tekkida või kurat kasutab seda sellist teadmatust ära, et vaata, sa ei tea seda, ta paneb võib-olla mingisuguse süükoorma või niisuguse hirmu, et on asju, mida sa ei tea, et need hakkavad sinu kahjuks töötama, et kurat võib tulla selliste mõtetega. Aga sellest peab vastu seisma, et selles mõttes ei tohi lasta ennast hirmutada nende asjadega, mida ma veel ei tea, või ennast üle koormata nende asjadega või selle mõttega, et ma ei tea ju kõike. Et meil kõigil on neid asju, mida me ei tea. Me teame poolikult. Aga meie süda peaks olema seal, et Jumal, ma tahan õppida. Ma tahan juurde õppida seda, mida sinu sõna ütleb. Ma tahan seda praktikasse panna. Ja ma õpingi ja teengi ja panengi need praktikasse nii palju, kui ma olen seda õppinud. Aga ma tean, et mul on eestkostja. Mul on eestpalvetaja, kes aitab mind, aitab täita need lüngad, et see ei saaks minule kuidagi komistuseks või hukatuseks need asjad, mida ma ei tea. Meelte uuendamine ja usu praktiseerimine koos teevad meist arukad võitjad, siis me oskame seista nende asjade eest, mis meile kuuluvad. Uuendatud meel ja usk koos. Sest uuendatud meel hoiab ka kuradi väiksena ja ta hoiab seal lüüa saanud positsioonil ja tõstab Jumala kõrgele positsioonile.
see on see, kuidas uuendatud meel näeb õiges perspektiivis, nii nagu asjad on. Uuendamata meel mõnikord võib näha, et kui kuradi rünnak tuleb, et see on nagu väga hirmus, sest me kogeme seda hirmutunnet. Aga me peame hoidma seda perspektiivi õige. Sest et kurat on see, et kui me talle vastu seisame, siis ta põgeneb meie juurest. Meil on antud see meelevald. Nii, ja võtame veel mõned huvitavad mõtted kirjakohast siin üsna lõpetuseks. Üks hea mõte on veel, usalda Jumala ustavust enam kui kuradi vastuseisu. Me peaksime usaldama Jumala ustavust rohkem kui kuradi vastuseisu. Meil on meelevald tema üle. Amen. Nii, Paulus kirjutab sinna, võib-olla ei ole vaja keerata, aga üks mõte, kuidas Paulus räägib meelte uuendamisest, ongi see meelte uuendamise teel, eks ju, et muutuge teiseks meele uuendamise teel. Tema kasutab seda väljendit Rooma 12.2 siis. Aga vaatame, Jakobuse 1.21 kirjutab niimoodi. Seepärast heitke maha kõik rüvedus ja liigne paha ning võtke tasase meelega vastu teisse istutatud sõna, mis võib teie hinged päästa. Inglise keel ütleb, meie tõlge ütleb tasase meelega vist on. Ja inglise keelsed ütlevad alandliku meelega. Vastu teisse istutatud sõna, mis võib teie hinged päästa. Ta räägib kristlastele siin, eks ju, et nende hinged vajavad päästmist. Vaim on uuesti sündinud, aga hing vajab neil päästmist. Et mis see siis tähendab? Et hing vajab päästmist. Sama, mis meelt uuendamine, et nende meeled vajavad uuendamist. Et sama mõte, mis Paulusel, aga teistsugune sõnastus. Sest hing hõlmab mõtlemist, meelt, eks ju. Alandlik, missugune on alandlik, et võtta vastu alandliku meelega teisse istutatud sõna, et alandlik on õpetatav. Et see kindlasti ei ole suhtumine, et ma tean kõike. Et ma ei saa suhtuda, siis ma ei ole alandlik, kui ma suhtun niimoodi, et ma tean kõike. Ma juba tean kõike, mul ei ole vaja seda rääkida, ma tean kõike. Et võtke vastu alandliku meelega, õpetatava meelega. See, et sa oled valmis võtma vastu õpetust, juhatust. Tähendab, ma olen hea õpilane, eks ju. Ja huvitav on ka see, et see teisse istutatud sõna, et see sõna ei ole külaline, kes tuleb sisse ja välja, see on teisse istutatud. Et inglise keeles oli ka üks sõna, mis võiks tõlkida justkui kas külge poogitud või sisse vajutatud või graveeritud või tätoveeritud sisse. See sõna peaks olema meisse niimoodi sisse vajutatud või graveeritud meie südamesse. Siis ei võta seda mitte miski ära. Ja siis see võib meie hinged päästa. Vaim on juba uuesti sündinud, hing vajab ikka päästmist. Ja seda me saamegi teha siin, kui me võtame Jumala sõna, mediteerime selle sõna üle ja justkui graveerime selle enda südamesse. Ja iga mõte, mis me peast läbi läheb läbi selle sõna filtri siis me saame teada, kas see nüüd on õige või vale mõte. Ja üks hea mõte on veel see, et lisaks sellele, et su vaim vajab Jumala sõna kusjuures, vaherepliigina. On olnud olukordi, kus mul on kiire niuke töönädal on ja siis ma reedel teen niukse, et lähen koju, ma mäletan ühte reedet, ma panin jutluse kõrva mängima niimoodi ja see oli see, ma reaalselt kogesin, kuidas mu vaim hakkas rõõmust hüppama sees. See oli nii naljakas tunne, tal oli nii hea meel kuulda Jumala sõna. Ja siis mingi õhtu oli see, et me vaim vajab Jumala sõna, aga meie meeled vajavad ja mõtted vajavad Jumala sõna või hing vajab Jumala sõna ka. Aga sellega tuli meelde see üks mõte, et kus üks õhtu tahtsin magama jääda ja siis ma mõtlesin, millegi pärast ma ei saa magama jääda,
see enne seda oli mingi suur rõõmutsemine, mu sees oli nii suur rõõm Jumala sõnast või sellest, et Jumal on mulle võidu andnud, Jumal on mulle tervise andnud. Ja see mu vaim reaalselt niimoodi, ta nii nautis, ta nii rõõmutses. Ja siis ma mäletan, et mul keerasin külile ja mõtlesin, midagi on valesti, mu kehas on midagi valesti, mu nägu oli selline. Ja ma ei saanud aru, mis mul valesti on. Ja siis ma mõtlesin, et mul on nägu rõõmus. Ja siis ma mõtlesin, miks mul nägu niimoodi on? Siis ma sain aru, rõõmus, süda teeb näo rõõmsaks ja ma sain aru, mis see tegelikult on. Mul vaim nii rõõmus oli. Ja siis ma olin külili sellises asendis, niimoodi nägu oli niimoodi. Siis mõtlesin, keeraks tõsiseks, ma tahaks magada. Siis keeran, ma ei saa niimoodi. Reaalselt ja oligi niimoodi, suu oli kõrvul. Siis mõtlesin, vaim naudib Jumala sõna. Ja see oli enda peal täiesti praktiliselt läbi kogetud see, et rõõmus süda teebki näo rõõmsaks. Sest minu süda oli enne rõõmus ja siis ma sain aru, et mu nägu on krampis, midagi toimub mu näos. Ja nägu oli rõõmus. Nii, aga lähme veel. 3. Johannes. 3. Johannese kiri, seal ongi üks peatükk, teine salm. Armas, soovin sulle, et kõigis asjus sinu käsi hästi käiks ja sa oleksid terve, nõnda nagu su hingegi lugu on hea. Inglise keel toob välja, nii nagu su hing edeneb. Ehk sa oled terve ja edened sel määral, nagu su hing edeneb. Ehk see on nüüd jälle, Johannes kirjutab siin teistmoodi meelte uuendamisest. Hing edeneb. Paulus ütleb, uuendame meeled. Siis Jakobus kirjutas, et tuleb hing päästa, hinge päästmine. Ja siin räägib siis hinge edenemisest või õitsemisest. Seega, mida enam me oma meeli uuendame, seda tervemad ja jõukamad me oleme. Ja see tegelikult ei peagi olema väga pikk protsess nagu aastaid või aastakümneid kestma, sest kui me panustame, ütleme, mingi valdkond on, ma panustan sinna kogu südamega, siis tulevad kiiresti ka tulemused. Nii, ja Vanas Testamendis on üks väga hea, väga palju tsiteeritud, osad tsiteeritud, aga loetud kirjakoht on Laul 23, esimesed 3 salmi, ma loen King Jamesis. Laul 23, 1-3, vaatame, mida Taavet kirjutas selle kohta, kuidas tema seda nägi või sõnastas, pigem sõnastas sõnastust. Issand on mu karjane, mul ei puudu midagi. Kujuta ette, kui meil issand on me karjane, meil ei puudu mitte midagi. Tema paneb mind lebama haljastele karjamaadele, ta juhatab mind vaiksete vete äärde, tema kosutab mu hinge. On see, kuidas Taavet seda väljendab. Tema kosutab mu hinge. Edasi ta juhib mind õiguse radadele oma nime pärast. Kuidas Jumal kosutab mu hinge? Siis, kui ma võtan tema sõna, panen selle oma mõtetesse ja sõnadesse, siis tema sõna kosutab mind. Ta toob tagasi ühendusse Jumalaga. Ta paneb mind mõtlema nii nagu Jumala sõna. Nagu Jumala mõtted, see ongi see, kuidas tema kosutab minu hinge oma sõnaga. Mida enam ma meeli uuendan, seda enam mu hing kosutatud saab. Nii et lõpetuseks siis tuleb meil oma mõtted kontrollida, distsiplineerida, eks ju, mitte lasta uidata neid siia tänna, võtta Jumala sõna, mediteerida selle üle, sest Jumala sõnas me kogume teadmisi. Kogume teadmisi, kes ma olen Kristuses, mida ma oman Kristuses, mida ma suudan Kristuses ja teen selle sõna isiklikuks, enda omaks. Panen selle praktikasse igapäevaelus, et kui mul tulevad need valikud, et siis ma valin vastavalt Jumala sõnale ja olen püsiv. Hoian kinni oma usutunnistuses, võitlen head usuvõitlust ehk sõnade võitlust Jumala sõna kohaselt. Ja need teadmised, mis ma siis Jumala sõnast saan, mida rohkem ma neid kogun, seda rohkem oma meelt uuendan ja Jumala sõna teadmised ja see tarkus päästab mind hukatusest.